Abori bagui ang poito klayo kaitor bini langmano bini thangsongo sukno hau kaitor baksa bono aham keton nai kai abo ang kesari kelana musungo thimane to kon hona saya haipano thike ba kichu khanyani kri tai thimani ongkha abo niyom tong phano abo ko kubui phano boro asake ma thine phano jora tong jora bai ko thoglia asa chimi dukho na hodini chini ko jiro thimani haipano Bible ko hon kai ter bono samnang jaka kai ter bono talangka abo sung tong thogo haipano jora mote ungeni bagui abu bo busuk busa hamjak saju bai tong thogai tong ne jora o jora bo kai ter bono nang joi talangka abono sung ko sina khai sung tong thok nai tai busar no goi sana mo chumo ma humale kisen ko gya male mano ma o sunjara jo to se ko to kai ter pore kai mano aku bukung ton babun slai karon sung ma humani bo puila amane hoitene puila ma asram bosum mono ma ini thuithangka ma kari phano ma humala mo kisen ko gya je ma kari bono mani umor mo saimano je babu kuri bono babuli mor mo saimano kabu borok ma phatong phano tau ma kari kha bono ma kari ni to mor mo saimane hai bono kai to bisin to inung tong hake kai to nangja bono ni khawo song hake nung tong thong man nai abang no kono kasana mo chumo bosar nong thun bini logi sunong thun au kai to nangja bai talangkha kai to bini logi tabok bono bini snamjak rangsang cheng tong thun asuri tong thun nei bo tong thong man khak chana kai to thani khaya priman kai tong thok nai ai angke no khadu ko man nai khak kos ko man nai anama ai ke thuyo anama haing thuyo abo kai to nangja khane chen khasong kai to jotni ko koton kai kothang tong sini bo kai to na poito baikya bo ta kai to ni yagra yago rangsang ni singa sona bo ta wasu